Мен Рэмзи Мэмэт оғлы Али доғылдым Қырымда. О вақыт Қырым айысы сәреді. Февраль айында 1939 сенесі. Біздің әуіміз тұра айды, бе ішінде де тұра Куртовск 16. Бір қатлы ев, төпесі Демірден екеден. Ахмешті, Эскішер сайлау. Біздің қорантамызда 4 балайды, анай бабай, 2 ағам, Нұри аға, Фүзе аға, бет атам Гүлнар. 43 сенесі, мен де 4 яшына едім. Мен де баяши аңнап башладым. Дженкола, Самаратлар гүлдісі ежелері қорқыншылайды. 43 сенесі азбарымыздың қапсының янына еже, ақшам еже, бір бомба түшіп патлады. Пек қорқтық. Но жамлар, пенжелерді әпсі парланды. Ақылында бабай жеде вокзалда магазин бар еді, овощной продуктовый магазин еді, о, зав магазин еді. Дизеліден ярдым еті еді, аш малынын партизанларға жібере еділер. Құрдырсыңыз, мен де 5 жасында едім. Саба әрте мені анай тұрғызды. Юқлаған вақытты. О екен 18-ын сабасы таң атқанда. Тақменен саат 4-лерде, бекім 5-лерде. Мен тұрғанда, енді хана ішіне тұрайды 3 адам. Екі әскер, бірден офицер, фуражкалы, қырмызы фуражкалы, омызында автоматлар тұрайды. Шашмалағандан не алажағыны? Қолына не түшті, бәзірділер. Оның бірінші Құран. Бірінші Құран. Чүнкі динжі адамдар еді. Анай да, бабай да динні күтеділер. Анай Құранны сербес оқиады. Біздің әпімізді әвден чықардылар. Аз бардан қапыдан чыққанда машина тұрғайды, бартағай машина. И анда бізді мәжбір әттілер әпімізді үйкіленмеге. Анда әнде қоншылардан адамдар бар еді ол машинар. Әркес қорқу. Бірінші қорқу. Но апайлар, бітайлар дуалар оқиеділер. Яшлар йоқ. Яш адамдар әпсі женкті. Маса ерден көшті, анығанма көре, арықлардан кечіп, жеде вокзалға Симферополь. Анда. Вагонлар, адамлар чоқ. Әркес шашмалай, қычыралар, ағлайлар, қорқудан. Бек чоқ адам дүя еді, бізіне айнайды, бекім бізіне атмаға атажақлар. Оқиелдер дуа. Тоқтамай дуа оқиелдер. Атытмамен. Ақылында қалды, уже ақшам оғанда вагон көшті ерінде. Значит, поезд башлады. Вот. Уерді де вагон ішіне әркес ағылы башлады. Чүнкі әвілерін қалдырды, ана топырағын қалдырдылы, ватанын қалдырдылы. Қайда кетежек бір кімсе білмей.
Vagonların yanında bir tane soldat duruyordu. Tüfek saçtıkım. Ahlana. Bir hafta geçti, aç azlandı. Bitti oturum, açlık. Ben şahsi özüm aç edim endi. Anay bir şeyler veri, no, kak, çulga sarıp bir şeyler vergen gibi, pakak prisoski gibi, вот bu aklımda. Vagonda, aklımda, ben onu yakış anlamaydım. Adam yata, sarar, herkes ağlay. Dua okuyorlar. Toktağın vakti onu tez çıkarırlar. Taşlayırlar yolun çetine. Adamlar çok sayında yatalar. Çok sık kıpırdamayın. Kimerse küçü olsa durup bir şeyler yapar. Poyiz toktağın begabat şeyinde. Aklımda kaldı. Bana hepimiz yerge çıkken son çok adam serilip kaldı yerge. Küçü yok, kasta kıpırdamay. No, bizim Kur'an'da çıktı. Dalverzin 2. Sıcaklığı bilmeyeyim. Bir gün 40 gradus var. Kırım'dan son, bu havalardan son. Anda bu pek birinci günler pek ağırlıydı. Aç, bir şey yok. Ürük pişken, ürükün aşağıydı. Su sağan vakti arıktan su. O dizenteriye, son maleriye hepimiz yataydık. Bütün Kur'an'da. Babaydan gayet. O etsiz yataydık, kastalık. Hepimiz yatamış, kakoyda çullar üstüne toban. Kapı yerine bir çul asla ağam yavaş durup o çulga koterilip baş aylanıp çulla beraber yıkıla yerge. Вот bu aklımda kaldı. Babay çalışaydı Pamuk bazasında bir uçuşçuk gibi şeyler. Вот babay bizni kurtardı. Andan mından bir şeyler getirip anay bir şeyler kaynatıp kazandı. Вот biz tırıldık yavaş yavaş tırıldık. No, 45 sene sonunda Kibray'a avuştuk. 45 senesi Akdem kardeşim, 47 senesi Mustafa kardeşim doğuldular. 47 senesi ben birinci sınıfka anay albardı. Ben ayağımda kart babayına pötükleri var idi. Üstümde ne var idi aklımda yok ne çul. Yamağlı bir şey var. Ona urba. Resim seviyordum balaktan. Hocalarga resim çıkaraydım. Sen gazetini çıkaraydım. Sudavoz'da. Redkolegiyada художественное училище имени Павел Петровича Бенькова. Студент oldum. Bu ede 57 senesi. 1957 senesi. Sırası institutka hazırlanıp, anda varıp, institut TTHI, Taşkent Teatralı Художественный институт имени Николая Островского. Как профессиональный художник-оформитель, творческие работы там, олда, творческие работы. Балабан панолар япайдым. Главный художник Сабиров, Химовского района идым. Где-то бир 13 йыл. Издательство «Плакат». Сон 5-6 йыл «Йылдыз» журналында Айдер Османовнен. Evlendim 72 senesi. Ömür arkadaşımın adı Lütfiye. Lütfiye
прекрасно танцует. Ритм, плавность, милли хайтарма ойн. Пек бекендем ова. Экдене кызымыз 75 сенесе. Келдек Лютфиене. Бірінші кере сүргінден сон. Самолеттан түшкенде яттым берге. Аэропортта тұр. Селам алейкум топырақ деп. Ана ватан. Онайын селам баштым. О вақыт янында адамлар кече, чемеданым янында адамлар кече. Еркез әбінай бақы шашмалай. Бізінкілер чоқ еді. Тұр оғылан, тұр оғылан деп. Кімерсі ағылы башлады, кімерсі дұба оқыды. Лютфия келді 88 сенесі, соңында бұ евін алды. Мен мәжбір олдым, анда чалышып, аш қазан келмеге, мазынка көйіне. 95 сенесі уже уяқын біз үздік. Лютфия енді баяғы тәжірибесі бар еді, клубта чалышайды. 95-тесі. Мен де қолышылдым, ярдым етедім. Сценическое оформление, декорация, все. Не керек еді. Вот сахнаға епсін бежіредім. Қырым бұл пек терен, пек маналы сөз. Қырым деген сөз, ватан деген сөз, бұл бүтін өмір. Бір адамға, я да бір халққа.